Manut babad kayu selem. Inggih, lanturang titiang antuk nyaritayang manut daging babad kayu selem punika sané caritayang titiang. Manut babad kayu selem. Inggih. Yaning sané manut munggah ring daging babad kayu selem, punika sané atur uningayang titiang. Druén Ida Empu Luwih. Wantah sané kadrué antuk Ida Sang Maraga Luwihing Kayun, Ida Sang Rumaga Empu sané kalintang luwih pisan. Empu Darma Nila Reksa. Yan makadi pesengan Ida Empu sané luwih punika sugra tabik pakulun. Purun titiang ngojah bisekan Ida, Ida wantah mabiseka Ida Empu Darma Nila Ureksa, nénten wénten lian. Gua Sang Ida Alungguh. Jenek malingga malinggih anggan Idané punika ring Gua Song sané wénten irika ring Songan Kintamani. Irika jangkep carita. Wantah mawit saking kaledangan Ida mapaica, irika naler sampun makatah wénten jangkep punika daging caritané. Maka titi ngawit warga Bali mula. Nika Wantah kanggén sesuluh mawinan wénten raris sané kasengguh punika wiwitan Bali Mula asapunika kawéntenannyané. Manut daging babad ika. Inggih, nglantur né mangkin caritayang titiang, yaning sané manut munggah ring daging babadé punika. Kawit manut ring Bali. Indik dagingipuné boya wénten sios wantah punika nyaritayang wiwitan jatmané sané wénten ring Bali. Utamané Bali Agung. Utamannyané wantah punika wiwitan jatmané warga Bali Aga sané wénten ring Bali. Bali Mula. Neka sengguh. Wantah puput warga Bali Agané punika naler ketah kabaosang warga Bali Mula tan wénten lian. Damo Ida Hyang Betara. Warga Bali Mula utawi ketah kasengguh punika warga Bali Agané punika. Wantah puput punika damuh Ida Hyang Betara. Nengot peti Hyang Pasupati mangaran. Yan sané ngadakang nurunang punika warga Bali Mula utawi Bali Agané punika wantah puput Ida Betara Hyang Pasupati punika sané ngardi kawéntenan warga Bali Mulané. Caritayang duké kuna. Né mangkin lanturang titiang antuk nyaritayang indiké sané sampun ilu pisan, duk sané sampun riin wiakti. Ring pulina. Bali mangkin. Caritayang indiké ring Bali pulina punika sané kacaritayang. Ana warang Hyang Betara. Wénten makadi pawarah-warah linggih Ida Hyang Betara. Jagat karana aran iku. Ida Betara Hyang Jagat Karana punika mungguing pesengan Idané. Nitah putra Ida tiga. Puput Ida Betara Hyang Jagat Karana punika mapawarah-warah nitah putran Idané maka tigang diri. Anaresti masusup ring mercapada. Daging panguduh Ida Betara Hyang Jagat Karana ring putran Idané maka tri, mangda sida i putra manresti ring mercapada, manresti ring jagat sekalané. Ceraken tingkeb. Yes. Semangat, nak, kéné semangat. Lima. Kéné. Kéné, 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 kéné. Nah. Semangat, semangat. Ceraken tingkeb. Yes. Yes. Kurang kompak, do bes cepet, Mak. Ceraken tingkeb. Yes. Yes.